press conference khlainani hinwi chongmani aboni bepar hwnkhe je 19 tarik, 9 tarik miya phoro jeta competitive examination tongnani tongmani, wngnani tongmani for the post of Sub Zonal Development Officer bai Deputy Principal Officer. Abono chwng postpone ma khlaikha. Boni poriprekhite chwng tini meeting khlaikha, very seriously chwng bono kok salai siddhanto nakha. Bo hwnkhe tabuk je existing recruitment board ni je chairman Data Mohan Jamatia, bono chwng replace khlai sinai. Tei chwng kwtal khlaiwi chwng recruitment board ba interview board chwng gothon khlai sinai hinwi chwng siddhanto nakha. Tei examination chwng immediately within this week chwng examination date fix khlaiwi final khlai chwng sakhlainai hinwi chwng siddhanto nalaikha. Tei oroni go oneke suggestion rikha je zone wise examination namanai de hinwi. Abono chwng examine khlai naikha, zone wise khlainani thangkha hwnkhe chwng tabok hai hai kwtal khlai admit card, roll number ma rinai, haini bagwi chwng zone wise taboni o chwng khlai maliya, chwng jekhane 71 examination center fix khlaijak kha, aro jaga no same admit card, same roll number bai khai chwng borokno thani o chwng examination conduct khlainai. Tei oroni go question paper set committee bo chwng khlainai, jate chwng secretly chwng khlai manai jat khlai, jate omtwi hai khe unwanted situation arise wngya na twi. Hwnkhe oroni go chwng sab sab thani go chwng question paper chwng question khlainani, question paper set khlainani bagwi chwng committee khlai rikha. Hwnkhe question chwng outsource, mane jara subject experts borokni thani go chwng questions nanai se 100, 100, 100 khlaiwi tin char jonani theke chwng question nanai. Hwnkhe question paper set committee sorok bono randomize khainai, randomize khlaiwi minimum tinta set abo question paper set toiri khlainai, khlaimani pore bono print khlai rwnai, print khlai rw phoro hwnkhe chwng thangnai examination ni sini bai tabok je examination wngnai aro theke chwng kisa tei kisa chwng scientific khlainani bagwi chesta khlai tongo. Agi hwnkhe OMR system ya, tabok hwnkhe chwng OMR system khe khlaiwi chwng examination conduct khlainai. Khainani bagwi abo khe ADC authority tender rwui da bono xerox khlaimani rijak. Abo chwng recruitment board no chwng daityo rimani, abo recruitment board borokni bisingtwi khlai salaiwi quotation ni madhyome borok rate fix khlaiwi recruitment board no abo borokno samung rikha. Kintu tabuk je board ni chairman ni borjak kha hinwi je legal advisor ADC authority ni tongmani, abo khe bono tabuk legal advisor je chairman tongmani aboni buda norjak kha na? Board chairman theke chwng replace khlai rinai. Hwnkhe chief legal advisor theke chwng bono sorok rwnai de sorok rwya, bono chwng poroborti somoyo chwng competent authority bai salaiwi chwng siddhanto. Tabuk sa jora twi je immediate action namani yagulo khorok bwswkno arrest khlaijak kha? Interrogation to khlaijak kha bes koyek jona, even chini chief legal advisor totha recruitment board ni chairman ni theke bo police statement nakha, hwnkhe tei khoroksa to arrest khlaijak kha, tei further police tei bo investigation khlai tongo. Mane police investigation is in progress. Tabuk ADC authority ni bwkhaktwi je position arising tongmani, public rok je sai tongmani, teacher, tutor rok naphuru rok bo wngkha, engineer post bo wngkha, abo hai khe kwbangma wngwi tongkha, amo hai je borokni sakao je mane kok wng tongmani, sondeho wng tongmani, abono twi ADC authority Abo ang request khainai, abo candidates phano wngthung, guardians mohol phano wngthung, ba public phano wngthung, abono ang abo wngya, abo sudu assumption si, abo without any specific proof, abo omo hai khe uansuk laimani khe chaya. Tabuk jemon agriculture officer ba engineers ba EA ni examination wng thangkha. Abo totally secrecy maintain khlaiwi no abo khlaijakha. Abo in the process of completion of the process. Do. Abo without any concrete proof om theke wansok laimani hinkhe sudu public rokni thani go, candidates rokni thani o sudu confusion srishti khlaimani se abo, abo thik ya. Tabuk se Ebong chwng chini ADC ni je competent authority boroni nirdesheno chwng jate ADC go ekdom 100% merit basis no jate recruitment khlaimanna twi abono chwng jotono prochesta nai tongo. Jate oro nogo kuno herpher wngmaya na twi, boni bangwino chwng jei matro complain mankha je omo answer key leak wng thangkha, haini bangwino chwng bono postpone khlai rikha. Tabuk legal je advisor ni hisabwi Omo to executive committee go abo agenda point tisajakha, omo executive committee ni meeting o omo approval wngkha je kaisa recruitment board ba recruitment ba interview board gothon khlaijaknai. Accordingly, omo with the approval of the executive committee, oro nogo kaisa recruitment board khlaijakha. Hingkai oro nogo je chini TTAADC ni je conduct of business rules tongmani ar jaga under rule 163D o aro nogo CEM no empower khlaijak tongo je CEM bo hai khe committee form.